Rana. Wow, that's so beautiful. Oh my god. Mm. Are you ready? Rana. Wow, that's so beautiful. Oh my god. Mm.